makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iyang pong makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iyang pong makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iyang pong makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bayang tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, May samahan. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iyang pong makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Himaya sa Na kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inaan ka sa Diyos, iyang pong makasasala, karon sa oras kamatayan namin. Maya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karong sigapon o sa mga kapligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga salangatanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang kalag sa purgatorio at sa langit, maglabi na gato kinanlan sa kaloyog panaba. Ay katulong ni Sir, pasakit ang pagpulong-pulong sa atong Ginoong Jesucristo sa pulong-pulong nga tunok. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong giharian, matuman ang pagbot din sa iyo tamang sa langit. Ang kalangan namo sa mga tagadlaw yatak Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ang kapasaylo kami sa kasalanan namo. kung dili mo kami itubya sa pandaluyan, luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala, karunog sa oras sa mong kamatayan. May Amen. ang samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, ug sa mga katwigan, na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga salangatanan, luwasa kami sa kalayo ug sa impyerno. Dadaan tanang kalag sa purgatorio ug sa langit, paglabi na gato kinanlan sa kaloyog panaba. Ay kaupat ng Espiritu Santo, ang pagpastan sa ating Ginoo sa Kristo sa Diyos,
Amahana mo na sa mga langit, Pagdayeg ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot din sa iyo tamen sa langit. Ang kalat naman sa matag-adlaw, pagpapagdlaw, pagpasaya ka kami sa iyong sala. Ngayon na pasaya kami sa iyong sala ka namin. Ganyan ka na pagdala sa kanuway, ngayon na sa kanan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Magmaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Maya Santa Maria, ina sa Diyos, iyang po kami nagsasala, karon sa oras ng kamatayan namin. May samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gyapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among salangatanan. Luwasa kami sa kalayog sa impyerno. Dadantan ka lang sa purgatorio bato sa langit. Ug labi na dato pinanglan sa kaloyog panaba. Ang ikatulungang misteryo Kalima. Kalima. Misteryo sa kasakit. Ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Amahan namo mana sa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot kanimo ang imong manginharian, tuman imong pagbotin mo sa yuta may imong sinadala. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa napasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa luwasa kami sa kadawtan. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, sigapong kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo.
Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, higapon kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, higapon kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, higapon kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, higapon kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa nimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Dios, higapon kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga salangat tanan. Luwas kami sa tulayog sa impierno. Dadaan ang kalag sa purgatorio nga sa langit. Ug labi ng katakinahanglan sa kaloyog panaba. Himaya ka nan sa kaloy kinabuhi kinatamis. Ikaw ang gilauman namo. Himaya ka nagapanawag kami kanimo. Ang mga gihinginan ng anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagagulo, nagapanghila kami, dinhini walog na luhaan. Nga magmalampo, iligin mo ka na mong anak na masuluyun. Ug tapos sa ginilin, pakita mo ka na mo may mga anak si Jesus. Nga mahal na bunga sa tiyan mo, ay mago, ay maruriyo, ay matamis Virgin Maria. Iyampo kami, Santa Inahan sa Diyos. Aron mo kaming takos na sa ani sa Kristo. Magampo kita, O Diyos, kinsang anak nga bugtong, tungod sa iyong kinabuhi kamatayon pagkabanhaw, napadangat ka na mo ang gantis kinabuhing tunhay. Tugot nga nangamuyo kami nga pinaagis pamalandong ni ini mga misteryo sa Santos ni Rosario, sa mahal na Birhen Maria, kinayong masunod wadawat sumala sa gisaad pinaagi ni Kristo nga Ang Ginoo. Amen. Litanya sa mahal na Birhen, Ginoo. Kaluyan mo kami, Hesus Kristo, kaluyan mo kami, Ginoo. kaluyan mo kami, Hesus Kristo, Dungkon mo kami. Diyos ang mahal na langit. kaluyan mo kami, Diyos na anak manulubo sa kalibutan. kaluyan mo kami, Diyos Espiritu Santo. kaluyan mo kami, Santa Trinidad, Diyos na asa. kaluyan mo kami, Santa Maria, igampo mo kami, Santa Inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan si Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa Kristong Kristo. igampo ka kami, Nga ulay uyamo. Igampo mo kami. Inahan nga putri uyamo. igampo mo kami, Inahan nga bukos. igampo mo kami, Inahan nga lunsay. igampo mo kami, Inahan nga walay